สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Open House UltiMaker Factor4 ครั้งแรกในอาเซียนนะครับผมอารยะสงบพันธ์ครับขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้แนะนำเครื่อง 3D Printer รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากแบรนด์ UltiMaker รุ่น Factor4 ที่เหมาะสำหรับงานด้านอุตสาหกรรมโดยเฉพาะนะครับซึ่งในAgendaในวันนี้แบ่งเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับในช่วงแรกนะครับเป็น Open Speed โดยทางคุณณัฐพล เนตรมุกดานะครับโทษครับ Assistant Vice President จากบริษัทเมโทรซิสเต็มแผนก Design and Engineering Solution และช่วงที่2นะครับ Factor4 Keynote โดยคุณเชวี่ก๊อก Vice President Asia Pacific จาก UltiMakerและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณณัฐพล เนตรมุกดา Assistant Vice President จากบริษัทเมโทรซิสเต็มคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนแผนก Design and Engineering Solution มากล่าวเปิดงานในครั้งนี้ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ท่านผู้เกียรติที่อยู่รับชมผ่านทางออนไลน์นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็แนะนำบริษัทของเรานะครับว่าบริษัทเราเป็นใครนะครับเราทำอะไรบ้างนะครับผมณัฐพล เนตรมุกดานะครับ Assistant Vice President นะครับแผนก Design and Engineering Solution นะครับของบริษัทเมโทรซิสเต็มคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับบริษัทของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราดูทางด้าน IT Solution Provider นะครับเราให้บริการทั้งทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ระบบอินฟราสตรักเจอร์ต่างๆนะครับแล้วก็พวกออฟฟิศซัพพลายนะครับเช่นพวกหมึกพิมพ์ปรินเตอร์อะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงโซลูชันทางด้านการออกแบบทางด้านวิศวกรรมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของเครื่องพิมพ์3มิตินะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของอย่างเป็นทางการที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับจาก UltiMaker จากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งวันนี้นะครับทุกท่านเนี่ยจะได้รับชมได้สัมผัสกับตัว UltiMaker Factor4 ซึ่งเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดจากทาง UltiMaker นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมเท้าความไปนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวหลายๆท่านน่าจะรู้ว่าเทคโนโลยี additive manufacturing หรือว่าเรื่องของ 3D printing เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในโซลูชันสำคัญที่จะเอามาพัฒนายกระดับโรงงานอุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ยนะครับให้เป็น smart factory นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีนี้สามารถที่จะเอามาทำในส่วนของการผลิตชิ้นงานให้มีความง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับลดต้นทุนในการผลิตนะครับแล้วก็ด้วยเทคโนโลยี 3D Printing เนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์หรือออกแบบหรือการพิมพ์ชิ้นงานเนี่ยได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นเราพิมพ์ชิ้นงานที่ซับซ้อนได้มากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวการเอา 3D Printer มาใช้ในอุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยมีมานานแล้วนะครับอาจจะหลาย10 ปีแล้วด้วยซ้ำแต่ว่ายังไม่เป็นที่นิยมหรือแพร่หลายมากนักสาเหตุหลักๆเลยก็เนื่องมาจากว่าการรับรู้ของผู้ใช้งานในบ้านเราของเจ้าของบริษัทเนี่ยยังไม่เชื่อมั่นแล้วก็ยังไม่ไว้วางใจในการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาจาก 3D Printer นะครับอีกอันนึงก็คือในเรื่องของการที่จะเอาเครื่องพิมพ์3มิติที่มีคุณภาพสูงไปใช้เนี่ยนะครับต้องลงทุนสูงนะครับเพราะว่าเนื่องจากเครื่องพิมพ์มีคุณภาพสูงเนี่ยราคาค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงนะครับจากประสบการณ์ที่ทางวิศวกรของเราเนี่ยได้ไปพบกับลูกค้าเนี่ยพบว่าเวลาที่โรงงานไหนลงทุนที่เครื่องพิมพ์ที่มีคุณภาพสูงเนี่ยยูเซอร์จะไม่กล้าใช้งานนะครับเพราะว่าถ้าเขาไปใช้งานเนี่ยเกิดมีปัญหาในเรื่องของการพิมพ์เสียนะครับหรือว่าไปทำให้เครื่องพังเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของการเมนเทนแนนที่มีราคาสูงนะครับทำให้การลงทุนในเครื่องพิมพ์3มิติคุณภาพสูงเนี่ยไม่คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับหลายๆบริษัทแก้ปัญหาโดยการเอาเครื่องพิมพ์3มิติที่เป็นลักษณะของ Hobby Grade เข้าไปใช้เครื่องพิมพ์ที่มีราคาย่อมเยาวกว่าแต่ถ้าเจอปัญหาอันนึงก็คือคุณภาพของชิ้นงานที่ถูกพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับไม่ได้มีประสิทธิภาพตามที่ต้องการนะครับแล้วก็หลักๆเลยจากการที่ทางพวกเราไปเจอมาเนี่ยก็คือเรื่องของการบริการหลังการขายเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของการใช้เทคโนโลยี 3D Printing ในบ้านเรานะครับ ซึ่งจากปัญหาตรงนี้เองนะครับทางบริษัทเมโทรซิสเต็มเนี่ยเราเห็นทั้งปัญหาแล้วก็โอกาส
ในการที่อยากจะช่วยโรงงานหรือโรงงานอุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ยยกระดับการผลิตนะครับให้เป็นSmart Factory นะครับเราได้มองหาโซลูชันที่เหมาะสมกับทางโรงงานบ้านเราก็คือเป็นเครื่องพิมพ์3มิติที่เป็นลักษณะย่อมเยาว์นะครับเป็น Desktop Professional นะครับเป้าหมายสำคัญก็คือเราต้องการให้ในแต่ละโรงงานเนี่ยสามารถเอาเครื่องพิมพ์3มิติไปตั้งไว้ในแผนกดีไซน์แผนก R&D ให้เหมือนกับเป็นเครื่องพิมพ์ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับเครื่องพิมพ์กระดาษทั่วไปนะครับเราก็เลยไปค้นพบมาว่าตัว UltiMaker เนี่ยนะครับเป็นเครื่องพิมพ์3มิติที่เป็นลักษณะของ Desktop Professional ที่มีคุณภาพสูงที่สุดในปัจจุบันนะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะมา provide ให้กับลูกค้าได้นะครับซึ่งเราทำตลาดตรงนี้มาตั้งแต่ประมาณปี 2018 นะครับเราจากปัญหาที่เราเห็นเนี่ยเราแก้ปัญหาโดยการมีเครื่องพิมพ์ที่มีคุณภาพนะครับเราให้บริการลูกค้าทั้งด้านการให้คำปรึกษาทางด้านการใช้งานนะครับรวมไปถึงการซัพพอร์ตในเรื่องของการ maintenance เครื่องปรินเตอร์นะครับกว่า 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้รับการตอบรับจากผู้ใช้งานเป็นอย่างดีนะปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้ใช้งานที่ใช้บริการเครื่องพิมพ์3มิติ UltiMaker กับทางบริษัท เมโทร System เนี่ยมากกว่า200 รายนะครับจนถึงวันนี้นะครับจากที่ User ไม่ค่อยกล้าใช้งานนะครับจากที่ User ไม่เชื่อมั่นในการใช้งานเครื่องพิมพ์3มิติปัจจุบัน User เริ่มเห็นความสำคัญนะครับเริ่มเข้าถึงการใช้งานได้มากขึ้นนะครับก็เลยมีการ Request ร้องขอกันมากว่าต่อไปนี้อยากใช้เครื่องพิมพ์ที่เป็นลักษณะของ Industrial Grade ดูบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ก็มีการ Request ไปทาง UltiMaker ซึ่ง UltiMaker ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเขาก็เลยมีการพัฒนาตัวเครื่องพิมพ์3มิติที่เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดออกมาที่ชื่อว่า UltiMaker Factor4 นะครับซึ่งวันนี้ทุกท่านก็จะได้เห็นได้สัมผัสได้พบกับรายละเอียดเชิงลึกของเครื่อง UltiMaker Factor4 กันนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณทางเราได้รับเกียรติจากทางมิสเตอร์เชวิกอกนะครับ Vice President เอเชียแปซิฟิกของ UltiMaker เนี่ยเดี๋ยวทางคุณเชวิกอกเนี่ยเขาจะมาอธิบายให้ฟังในเรื่องของ UltiMaker Factor4 นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะได้ให้ทุกท่านเนี่ยเริ่มเข้าไปสัมผัสกับตัว UltiMaker Factor4 นะครับLadies and gentlemen, please join me in welcoming Mr. Shelby Cox. Yeah, my name is Chevy Cox. It's a pleasure to be here in Thailand, to talk about this new product launch today. So today, my presentation is industrializing professional 3D printing. Yeah. So as a quick introduction, my name is Chevy. If you hear my accent, I'm from Singapore. Yeah. So currently, I'm the Vice President of Asia Pacific at UltiMaker. So I've been at UltiMaker for the last 5 years. I started by leading the business development efforts in Asia, followed by leading sales operations and also starting sales enablement in UltiMaker. Yeah, so currently, this is my new role, leading the business in Asia. Yeah, so if you want to connect with me, that is the QR code. You can connect with me on LinkedIn. So for today, I'll be talking through these points. First, I will give you an update on the 3D printing trends in the professional and industrial segment. Yeah. And once that is done, I will talk about an overview of the new product that we are launching, as well as the new materials, the new applications, software that is attached to this new launch. Okay, but before I dive into the product itself, I want to first highlight what has been the grand vision of 3D printing. Yeah. So ever since UltiMaker has started to professionalize our offering a couple of years ago, we are trying to achieve this dream. That is to enable local manufacturing and digital distribution. Yeah. So what do we mean by that? Yeah. So currently, I think most of the manufacturing process, it is still quite traditional, what you see on the left. Yeah. So you have got, when there is a demand for goods, raw material will be shipped across the ocean. Yeah. Before it reaches a factory, they will produce the goods and ship it back to the customer. Yeah. So if you think about it, it is quite cost intensive. It is time intensive as well. There's long lead times, high cost, and at the same time, there is an impact to carbon footprint. But our goal is to achieve what is on the right. That is to have localized 3D printing set up in local factories, and whenever there is a requirement for a part, all that needs to flow are digital files.
Digital files will go across the ocean, you print on site, and you get your parts in the shortest possible time. Yeah. And I think you may think of this, hey, is this a very far away dream? Okay, but it is not. It is already here today. Because what we experienced in the past 3 years, COVID-19, right? We have got countries that shut down, you don't have raw material. The Suez Canal, when it was blocked, there was a blockage of raw material as well. And that is where many manufacturers started to think of how can we achieve this dream so that they will continue to maintain the supply chain through different crises like that. Now, so currently customers are already adopting this local manufacturing and digital distribution workflow. Okay, so what are they doing right now? So it is not only about 3D printers. So at UltiMaker, we have a wide portfolio of 3D printers. We have got printers covering K-12 education to higher education, to printers for the prototyping market, the manufacturing aids market, and end-use parts. Yeah, so users can choose from this wide range of products. And on top of that, what is most interesting is the wide material offering that we offer at UltiMaker. So right now, we offer more than 26 different types of materials directly from UltiMaker ourselves. Yeah. But not only that, what if users have requirements beyond what we can offer? So that is where we have the Material Alliance program at UltiMaker, where our users can tap on more than 300 different materials from more than 65 manufacturers to achieve their requirements with 3D printing. Yeah, so this is something very unique, and I would dare say this is one of the, I think this is the largest portfolio of materials for FDM or FFF printing in the market today. Now, not only that, we talked about printer, we talked about materials. Okay, but the thing that connects everything together is software. Yeah. So at UltiMaker, we have UltiMaker Cura, the best-in-class print preparation software. Yeah. So I'm sure most 3D printing users, if you get started with 3D printing, you probably use Cura, right? Yeah. So UltiMaker Cura currently more than 1 million users, and we are processing more than 2 million print jobs on a weekly basis. Yeah. So users, they have multiple users. If a user is just getting started, they can use the basic settings where we make preparing a print job very easy. Or if the user is quite advanced, they can deep dive into more than 400 over settings to customize the print job based on what they require. Now, so first is about print preparation. Now, secondly, let me talk a little bit about the UltiMaker Digital Factory. So the UltiMaker Digital Factory allows the print administrators to manage their various print fleets. Yeah. So I talked about this vision that we need each plant have a set of printers across multiple locations. Yeah. When it is spread across so many locations, how do you manage the print fleet? So that is where we have the digital factory, where all the printers can be connected together. You can manage print queues. You can manage, what is the priority for the print jobs. You can even assign groups and different teams to access the various printers as well. Yeah. And lastly, I want to talk about the digital library. Yeah. So when we talk about scaling 3D printing, many times we need to be able to share the verified print parts with different locations. So this is where we have a library, which is a central repository. Yeah. So if you think about it, what we are doing is we are creating a vending machine. Yeah. So that means on location, if a user needs a spare part, they will browse through the library, click print, and the print job will start in their local printer. Yeah. So a couple of companies are already doing this right now. So they are able to, when the machine breaks down, they're able to very quickly print a spare part, get the line running again in the production environments. Okay, so that is what users are using this so far. Okay, but right now I want to give you just a quick update, okay, on where we are in 3D printing in the professional and industrial segment. So there was a report done by JBill. Okay, so from 2019 to 2013, the adoption of 3D printing in manufacturing aids has grown 21%, while those using 3D printing for bridge production has gone up by 20%, and those using it for production parts have gone up by 15%. Yeah. So this tells me that 3D printing has already matured, and it is getting a lot of traction in the industrial and manufacturing space.
Okay, right below, I have plotted a chart, okay, that highlights in a product life cycle where are the possible opportunities for 3D printing. Yeah. So you can see on the left, 3D printing is heavily used in prototyping. Whether is it creating visual models, visual prototypes, or functional prototypes, it is used heavily there. And we also see a growing trend of more and more customers using 3D printing to produce production tools, manufacturing aids, or even low volume production. And of course, we have also gone into spare parts replacement as well for 3D printing. Okay, so at this juncture, what I will do is I will be sharing with you some interesting applications. Yeah, I want to show you some examples of what users are using in these different segments. Okay, so first up, I want to talk about functional prototype. Yeah, so this is an example of a fuse box used in the automotive sector. So if you think about it, when a car company decides to develop a new car or a new facelift, there are many components that are not available, right? So, but designers, while waiting for the components to come, they can easily design a fuse box like this, okay, and use it as a placeholder part. So that means during the R&D phase, they can put this as one of the components and build the other parts around this component. Yeah. So what are the benefits of something like that? Okay, definitely there is a cost saving. Yeah, cost saving of about 75%, we estimate. But what is more important is lead time. Because many times, all these prototypes have been outsourced. The lead time is about 2 to 3 weeks. Yeah. But the thing is, with 3D printing, this can be done the next day. So imagine designer does the design, print overnight, next day they collect the part, and they can continue the prototype. So the main benefits of using 3D printing for prototyping is innovation. Yeah. So there are a lot of people asking, hey, what is the benefit of 3D printing in innovation? Okay, because 3D printing allows you to have very quick product iterations. If this doesn't work, I make a design change, next day I have a new part. Yeah. Compared to waiting every 3 weeks, you will have a new version. Okay, this will allow much more innovative products to be produced by the company. Okay, so up next, let us now move into the production tools and manufacturing aid segment. Okay. And I want to show you also another example from the automotive segment. Okay, so this is used in quality control. Yeah. So this part, it looks very simple. It's a simple geometry. Okay. It is built with tough PLA, but the value behind this is tremendous. Okay. So in a manufacturing environment, many times there are components that you purchase from, the external suppliers. So when the parts are received, usually the quality department will need to do the quality check before they accept the parts. Yeah? So this is a lengthy process. They need to come up with the inspection document, okay, do the CMM, take the different measurements. It's a very long process. Okay, but innovative companies have been creating something like this. Okay, this is what we call a go, no-go gauge for quality control. Yeah. So you can see the end product on screen here. This is a headlamp of a motorcycle. So now what happens is the QC person takes the product and mount it on here. So does it fit the little pins here? If it does, oh, okay, this passes. And you notice that there is also a red color portion here in this application. So it also gives a visual gauge to the QC inspector as well. If they can see the red, oh, that means it is out of spec. Then they will reject the part. Yeah. So a tool like that, if you customize it, usually it costs about between $1,000 to $5,000. Yeah, 3D printing is about $15, very huge savings. Okay, but I think what is more important is you save a lot of time in the QC process. So it's an operational efficiency tool. So moving up next, let us talk about another important thing in production, and that is safety. So we have observed a lot of users, especially those in automated packaging lines, developing a lot of LOTO tools. Okay, LOTO tools are the lockout takeout device. Okay, so these devices, what they are is, during the maintenance cycle, you need to lock down the machine so that the operator, they will not get injured if this machine is accidentally turned on. Yeah. So this lockout takeout device is done in the UltiMaker S7 Pro bundle. Okay, the whole thing is printed. Yeah. So all the colors, all the words and everything. Yeah. So it's
we are allowing the customers to be able to customize the Lotto tools to fit their safety process. Yeah, because there is no price tag to safety. Safety is very important, especially in manufacturing. Yeah. So what this does is you are able to ensure that it is turned to the off position, close the cover, and put a padlock onto here. Yeah. So after the maintenance is done, the operator will come in, unlock this. Yeah. I think I have the key. Oh, I brought the key. Okay, let me try it out. Just to show you how this works. Yeah. So when it is locked out, you take out the padlock. Yeah. You can flip this on and you can turn the switch to the on position. Yeah. Okay. So this is a very innovative tool for 3D printing. Okay. So of course a tool like that, savings wise is about 70+%. Yeah. And also usually it's purchased off the shelf. So there is a lead time saving as well. Okay. And the last example I want to talk to you about is more about the spare parts and also the small volume auxiliary parts market. Yeah. So because now 3D printing has matured to a point where you can print with a lot of high-end materials, whether is it composite materials, glass fiber, carbon fiber, or even metal filaments. Okay, so this is an example from Libya. So Libya, what they have done here is to replace this little bracket. Okay, this bracket, what it does is it mounts a fan casing onto a diesel engine. Yeah. So the case is they are trying to explore metal FFF in creating all these spare parts, because usually certain spare parts, once it is phased out, it is impossible to purchase from the market. So they were thinking, is there any way we can use 3D printing to address this? Yeah. So good news is on the UltiMaker, we have the metal expansion kit. Yeah, they can print with a 74 pH filament, send it off to a debinding sintering center, and get the part within 1 to 2 weeks. Yeah. So there are savings here definitely. Okay, but the benefit behind this is they are able to even further optimize the design. So they use topology optimization and generative design to fine-tune this design before coming up with this final part. Yeah. So for metal parts, okay, I do have some samples here. Feel free to look at that. Okay, these are the green parts, not debound and sintered yet. Yeah. Okay, but and it's also very unique. Our metal expansion kit, there are support layers. You see these white color bits? Yeah, these white bits, these are ceramic supports. So you can print very complex geometry metal parts as well, okay, using the support material. Okay, so it is against this backdrop, I think I've sort of convinced you that 3D printing has matured. Yeah, more and more users in the professional industrial segment are using 3D printing. So it is at this juncture, we thought that at UltiMaker, it is the right time for us to industrialize our platform further. Yeah, because we need to meet the needs of the manufacturers with 3D printing. So with that, I would like to formally announce, in Thailand, we are launching the UltiMaker Factor4, industrial grade performance, reliable and repeatable results. So I will play a short video for you. Introducing the UltiMaker Factor4, industrial grade performance with reliable and repeatable results. Streamline production, simplify processes, and keep your operations running. Featuring onboard print process reporting, direct dual extrusion, and engineering-grade materials, Factor4 achieves unrivaled predictability and minimal variance. Precise temperature control across the build envelope, a triple insulated build chamber, and built-in HEPA filter ensure consistent production output on complex and challenging designs. Its H-bridge gantry and direct drive head enable rapid dual material printing. Factor4 is capable of reaching up to 340 degrees Celsius on its print cores, 70 degrees Celsius on the print chamber, and 120 degrees Celsius on its heated bed. Factor4 redefines the standards of 3D printing in manufacturing environments. Its conspicuous red stop button ensures easy and safe operation should there be a need to immediately halt printing. An integrated material handling system allows engineers to print consistently and confidently with a variety of durable and high-performance materials.
ranging from the new PPS CF to fully flexible low-Shore A polymers, all while integrating seamlessly with Cura and major AM software platforms. Tested to achieve over 95% print success rate, Factor 4 delivers consistent results across multiple machines. After each print, it provides an in-depth report, offering comprehensive insights into each print job. UltiMaker Factor 4. Industrial-grade performance, reliable and repeatable results. Okay, that is the UltiMaker Factor 4. Yeah, so UltiMaker Factor 4, industrial grade performance, reliable and repeatable results. So the UltiMaker Factor 4, what sets it apart from the other printers that we have launched previously? So first up, it is built for the factory floor. Okay, I will go into detail on what it means. Okay, there is also a high focus on accuracy, reliability and repeatability. Okay, because these are the things that manufacturers require from UltiMaker. Yeah. We will be talking about what more can you do for FDM 3D printing with the Factor 4, as well as to share with you insights on how this technology is a future-proof investment. Okay, so first up, let us talk about the UltiMaker Factor 4 being built for the factory floor. Okay, so first look, if you take a look at the printer, it looks very different from the UltiMaker S series. For those of you who are familiar with the UltiMaker S series, yeah, you notice the color, the form, it looks very industrial. Yeah, and the materials used are different as well. Okay, so there's structural steel, there are more sheet metal parts that are used to build this printer for more stability and robustness for the production environment. Yeah, and on top of that, the UltiMaker Factor 4 is triple insulated. So on the sides and to the back, yeah, there is 3 layers of insulation. Okay, there is sheet metal steel, TPU foam, etc., to maintain the temperature in the build volume. And also in front, the door is a double glazed door, okay, to keep the heat in the build chamber to ensure that consistent quality. Yeah. And on top of that, if you look right below, there is a material handling station. So the material handling station allows users to print non-stop for hours, okay, up to 6 times 1 kg spools of filament. Yeah. And this material handling system, it is also to ensure that the filaments are the highest quality so that you get the best possible print results. So to dive deeper into what are the additional features for the UltiMaker Factor 4 that makes it suitable for the factory floor. First up, let us talk about accuracy, reliability, and repeatability. Yeah. So for the very first time, we are going to launch a software that is in the printer itself that will generate a report after every print. That means after every print, you can download a report from the printer itself that will highlight where are the possible points of weaknesses and also the possible points of failure. Yeah. So first time ever, we are taking an R&D feature and releasing it to the market because we think this is high value for the industrial segment. And of course, in the middle, we are talking about the material handling station. So the material handling station is fully integrated into one unit and it keeps the relative humidity to below 15%. Yeah. So this ensures that filaments that you put into the material management system or handling system is kept dry, especially in a climate like Thailand. So in Thailand, I know it's very humid, it rains all the time. Okay, you need to keep the filament dry to get the best possible quality. And of course, we are also introducing a red stop button. Yeah, so from the printer at the right hand side, there is a button there, which is a requirement for the factory floor. Yeah, for the longest time, industrial customers have been asking for that. We have made it available for the Factor 4. Okay, so let us now talk about reliability, repeatability, and validation. So for the UltiMaker Factor 4, we are promising 95% success rate with this FFF technology. Yeah, we have never done this before, okay, because we have tested it with our base materials and we can assure 95% print success rate. But on top of that,
we are also promising print accuracy. So for the UltiMaker Factor4, okay, we are promising dimensional accuracy of up to 0.2 mm with plus minus 0.2% of the feature nominal length. And this is across the entire build volume of the printer. Yeah. So if you take a look at the build volume of this printer, it's pretty huge. It's 330 by 240 by 300 mm. Yeah. And imagine something this size, yeah, with high accuracy, high dimensional tolerance, okay, is unheard of in the FFF segment, in this professional FFF segment. Yeah. So, okay, so what are we doing, you know, in the technology to achieve this kind of accuracy? Okay, so let me now talk to you briefly about how we actively control the temperature in the UltiMaker Factor4. So the UltiMaker Factor4 is actively temperature controlled to up to 70 degrees Celsius in the build chamber, while the build plate is maintained at up to 120 degrees Celsius. So how we achieve this is there are multiple sensors within the printer itself. Yeah. So to the left and the right of the print bed, there are sensors to detect what is the temperature of the build plate, and there's also a temperature sensor right on top as well. It will exhaust upwards. Okay. So they will detect based on the filament that we are printing what temperature is required, and if they need to, the machine needs to increase the temperature, it will suck up the heated air from the material handling station, yeah, to maintain a consistent temperature. Yeah. So this way of maintaining the consistent temperature, together with a H-bridge gantry that's made of steel, very robust and stable, together with the brand new print head that we have developed. Okay, all of this contributes to very high quality prints, very repeatable results, and also very reliable prints as well. Yeah. So over here, even when we talk about temperature variation, yeah, the maximum we detected was about 2 degrees Celsius. Yeah. So which is pretty impressive for this category of printers. Now, together with that, with this technology, you can achieve a lot more with FDM 3D printing. So right now, for the UltiMaker Factor4, we allow for dual direct extrusion, direct drive extrusion. So what this means is we can now more accurately control the flow rate and retraction rate of 3D printing. Yeah. So with this, you know, we can start to print more flexible materials. So examples could be something like that. Yeah. Okay, because now direct drive, you got more friction. You're able to print very flexible materials. Like this is a 70 Shaw A material. Yeah. You can crush it up and you return back to its form. Oops, I dropped it. Yeah. So you're able to do this. Okay, but on top of that, okay, we are also launching a brand new print core called the UltiMaker HT print core. So this is a 0.6 mm print core that can print up to 340 degrees Celsius. Yeah. So what does this mean for our customers? So what this means is, right now, we are allowing customers to print mid-high temp temperature. That means you are able to print higher temperature resistant material to fulfill more requirements in the industrial sector. Yeah. Okay. And of course, together with that, this print core, we are launching a brand new material called the PPS carbon fiber. Yeah, I will talk more about this later on. Okay, but it's pretty interesting because this material, okay, it is now very temperature resistant. This material can operate up to 240 degrees Celsius. It is flame retardant, UL94 V0 certified. Okay, and this is also resistant to chemicals, up to 200 degrees Celsius. So if you think about it, this is a very fit for purpose material for industrial applications. Yeah. And of course, the UltiMaker Factor4 is future proof. Yeah. Okay. Together with all the nice things I talked about, yeah, we have also upgraded a lot of hardware. Yeah, there's a HD camera on board. There is a new H-bridge gantry. Yeah. So currently the Factor4 already prints 1.5 to 2.5 times faster than the UltiMaker S series. But with this upgrade, we are staging it for future continuous improvement as well.
Yeah. So in the future, you can be expecting even much higher print speeds with this technology. And together with that, we have also updated all the processors in the printer itself. Okay, there are stronger computing power. Okay, and you can expect with more computing power, we can introduce more technology to this printer. Yeah. And also, I talked about the print process report, right? Yeah. This is also one of the reasons why we needed a stronger computing power to do that. Okay, so talking about print process reporting, okay, let us spend some time to talk about this very unique feature that we are launching. Okay, so print process reporting in essence is a report that tells the users, okay, what are the various measurements that are out of range from UltiMaker specified measurements. Yeah. So like I mentioned earlier, this printer itself, there are a lot of sensors in there. Yeah, there are temperature sensors, there's a feed rate sensors, yeah, all the kinds of sensors you can think of, it is there. Yeah. So what will happen is, if let's say a reading goes above or below a certain threshold, it will record it as an event and it will generate a report like this. Yeah. So what usage is there for industrial customers? Industrial customers that are developing end-use parts, they can actually attach this report as a compliance certification to assure the end user that, hey, it has gone through this print process, yeah, and this is what are the findings from this report. So there's always peace of mind, okay, when delivering the end part to a customer. Yeah. And for customers that are doing batch production, okay, they are doing small volume batch production of end-use parts. Yeah. Over here, it actually highlights which are the regions that maybe there is a little bit of under extrusion. Okay, usually for FDM or FFF, yeah, under extrusion is a cause of weakness in the part itself. So now you can do a quality control for batch production as well. So in a report, if it tells me that, oh, this right piece is out of bounds, so the producer can decide to discard that piece, yeah, so that it doesn't affect the entire batch. Okay. So this is the benefit of print process reporting. Yeah. So first one ever in FFF that we are launching to market. And now let us now talk more about this brand new material that we are launching called the UltiMaker PPS carbon fiber. Yeah. So the PPS carbon fiber, it's temperature resistant, it's a strong material, it's chemically resistant as well. Yeah. And we have fine-tuned this material to ensure that it fits those things that I talked to you about earlier. Okay, dimensional accuracy of plus minus 0.2 mm, as well as a very small variance between parts. Whether is it a part in a batch or maybe a part across multiple printers, okay, we have tested it. Okay, there is less than 10% variance for batch production. Yeah, so that is what we are promising to market. Okay, so let's talk more about PPS carbon fiber. So PPS carbon fiber is a very durable material for extreme conditions. Yeah. So the operating temperature can go up to 240 degrees Celsius. Yeah. And it is chemically resistant in any solvents up to 200 degrees Celsius, and it is flame retardant. Okay, it meets the UL94 V0 standard. Yeah. So this application that you see on the left, okay, this is an application used in a military aircraft. Yeah. In an aircraft, when you're transporting cargo, you need to strap the cargo down to the base of the aircraft. Yeah. So this is actually bolted to the ground. So there is a belt that goes around the cargo, and you tighten it on this application. Yeah. So if you think about it in an aircraft environment, when the plane takes off in the sky, it's very cold. When it lands in Thailand, it's 35 degrees. Now it's 38, I don't know. Okay, it's very hot. Okay. Yeah. Think about the temperature difference. Okay. The material is able to withstand this kind of temperature difference. Yeah. So that is one. And number two, being on the aircraft, it needs to be flame retardant. Yeah. So this is flame retardant, and it is also chemical resistant as well, because they could be washing, exposed to grease, exposed to different chemicals. Yeah. So this is a right material for this kind of applications. And together with that, we have developed the profile together with the
the accuracy I talked about. So it is really for very precise 3D printing. And we are expecting that PPS carbon fiber will also be a good choice to replace metal and even PEEK components as well. Okay, just to give you an idea, okay, these are the parts. This is how it sounds like. Sounds like a metal part. Yeah, drop it around, it is perfectly okay. Yeah. Well, so this is the kind of material that is very suitable for the manufacturing environment. Yeah. Okay, so let us now talk about what are some of the validated cases that we have already done with the UltiMaker Factor4. Yeah. So the first application here is from an automotive company. So the automotive company, what they do is they build the brake calipers. Yeah. Okay. So they have this application that you see on screen here. Okay. So this is a holder that holds a very hot product. Yeah. And put it through a robot for machining purposes. Okay. So this product itself, when it takes a custard part of a foundry, the temperature is about 140 degrees Celsius. Yeah. So it's 140 degrees Celsius, and it is always subjected to a 12 kg compression load. Yeah. So what the engineers in this company did was they developed a holder like that. Okay, this is the part that is highlighted here. Okay, right? They have developed this to grip onto the caliper, and the robotic arm will carry this caliper to this circular saw to cut away the runners and different things like that. Yeah. So what they have told us was they're able to achieve a lot of savings from this one application alone. Yeah. One application alone, they can save 65,000 euros per year. So imagine how much savings the UltiMaker Factor4 can bring to them when they have developed 20, 30 or 40 applications. Yeah. So this is a real benefit, and currently they have told us that it's been more than 5 months now ever since they started testing, and it is still in operation. Yeah. So this is something that we are very excited about as well. Okay, and also on top of that, because of the flexibility of the UltiMaker Factor4, the user, they were able to tinker with different materials. Yeah. So during the product development process, they were printing with tough PLA just to get the form and fit to make sure that it fits the dimensions of the caliper. And once they are ready to trial run on the machine itself, they started to print on PPS carbon fiber together with a third-party material, the Egus Iglidia I190, which is a wear-resistant material so that it doesn't damage the components. Yeah. So this machine allows you to print with multiple materials. Okay, so another useful application is in the automated packaging lines. Yeah, because increasingly we are seeing a lot of robotic arms and cobots in the production environment. Yeah, so a lot of manufacturers, they are always looking at how do I make the production line more flexible. Okay, but the thing is, how flexible a production line is based on what are the products that it can pick up. And many times, it's the end of arm tooling that controls how flexible that line is. Okay, so over here, this is an example of a robotic gripper. Yeah, this is built with PET carbon fiber, and on the interface, this is built with a softer TPU material. Yeah. So what we are offering right now is there is now possibility to get the best of both worlds. I have a very strong material with a very soft interface to protect the products that it's picking. Yeah. So just to show you, it's a very strong material. It doesn't just break like that. Yeah. But yet, over here, it is soft enough, yeah, to protect the goods that it is picking up. Yeah. So customers in the automated packaging lines or automated lines, if you use a lot of cobots, think about how this is possible on the UltiMaker Factor4. And also, one thing I need to mention, this is also made possible with UltiMaker Cura. Yeah. Because this material, okay, they have got very different temperature. But somehow we have a feature that are able to merge both materials together in a single print. Yeah. Okay. So on top of that, the UltiMaker Factor4, the way it is designed and developed, it is highly modular in nature. So the
Factor 4, we have got 35 different modules that can be easily swapped out. Yeah. So the reason why we have designed it this way is to make it easy to service. Yeah. Because we know for manufacturing environment, high uptime is a high requirement. So in this case, if a printer breaks down, yeah, what will happen is the team, your local partner, in this case Metro Systems, yeah, they will be able to do the troubleshooting with you. Yeah. So if we have identified that a certain module needs replacement, engineer will go on site, replace the module with a few screws, and put on a new module, and you can start printing again. Yeah. So it is because of this modular nature, we are able to do a quick hot swap kind of service, so that if you are in a production environment, you have a peace of mind. Yeah. You don't need to think about, oh, the printer is down, what is wrong? Yeah. We want to get you up, get you back and running as quickly as possible. And the last thing I want to talk about is about knowledge solutions. Yeah. So we have found out, as we were talking to many manufacturers in the market, yeah, many manufacturers are telling us that, oh, FDM is good. Yeah, there are a lot of interesting case studies, but I do not know what are the materials that I can print with. I do not know what applications can I develop. I do not know how do I build a business case, you know, so that I can prove to my boss to continue to invest in 3D printing. Yeah. So it is in this landscape that we are also releasing a certified training program for the market here in Thailand. Yeah. So this is a sample of some of the topics in the training. Yeah. You know, we have things like materials. What are the materials in FFF? Which material is suitable for what application? We'll be talking about how do I identify the right parts and focus on these parts to develop for FFF, all the way to designing. When I'm designing, what is the thought process in ensuring a successful print in FFF? Yeah, all the way to Cura and print operation. And the idea is, once a user completes this, they can complete an exam, they are able to receive a certificate. Yeah. So first time we are launching it, we are launching this in the Asia Pacific region. And I'm happy to announce today that Metro Systems is our very first UltiMaker certified training provider. Yeah, so we will be, together with Metro System, we are launching this service to the Thai market. And on top of that, once this is done, okay, we are also introducing a very interesting workshop called the Application Identification Workshop. Yeah. This will mean that the engineers, the application engineers, have the option of walking through the factory floor with industrial customers here to identify the right applications for 3D printing. Yeah. So the idea here is to help you bridge the gap, yeah, to make adoption of 3D printing as easy and as quickly as possible. So with that, okay, I have shared a lot of things. Yeah. Okay, but this is a high-level summary of what we are introducing to the Thai market today. First, we are introducing UltiMaker Factor4, the 3D printer. We are introducing a printer station to transport this printer around. We have a maintenance kit. We have a high-temperature print core, like the one you see on the camera. Okay. And in terms of materials, we are launching the PPS carbon fiber. Yeah, so this is a very interesting material, okay, for 3D printing on. And together with that, I've mentioned earlier that we have a very robust and big third-party material alliance program. We do have a couple of material partners that have already tuned their specialty materials for the UltiMaker Factor4. And one of them is a provider that actually tuned this very soft and flexible UltiMaker, this very soft and flexible material for the UltiMaker Factor4. Yeah. Together with that, we are launching the print process reporting for generating a validation report after every print. Okay. We have also talked about a service offering. Yeah, so each UltiMaker Factor4 will come together with a service and support package so that any broken modules can be quickly swapped out and you can continue printing. Yeah. And lastly, we talked about a certified training program. Users in Thailand can now come to Metro, get yourself trained up and certified
in professional 3D printing and industrial 3D printing. So with that, I think that's about it. Yeah, I hope you had a good overview of UltiMaker Factor4. Okay, thank you so much, Mr. Cherry, for sharing and introduce about the Factor4 for us. ในหลักถัดไปครับเราจะมา deep down แล้วก็ดู insight ดูถึงฟีเจอร์ฟังก์ชันของตัว Factor4 กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นใครไม่ได้นะครับ ผมขอเรียนเชิญคุณจักรพงษ์เชื้อทองคำ Additive Manufacturing Manager จากบริษัท เมโทรซิสเต็มแผนก Design and Engineering Solution ขอเรียนเชิญครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมาอธิบายแล้วก็สรุปเพิ่มเติมของตัวเครื่องตัว Factor4 นะครับก็เหมือนที่ทางพี่ได้เห็นกันเนาะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นรูปลักษณ์ของตัวเป็น Industrial Grade เลยนะครับก็เหมือนที่คุณเชฟวี่บอกนะครับบอดี้เนี่ยเป็นแผ่นโลหะนะครับแล้วก็ powder coat นะครับเนาะแล้วก็ตัวกระจกหน้านะครับเป็นเกรดที่เป็น AR นะครับกรองแสงเนี่ยสะท้อน 99% นะครับแล้วก็ มีซีลนะครับที่ช่วยในการคีปอุณหภูมิใน build chamber นะครับคอนโทรลสามารถสูงสุดได้ถึง 70 องศานะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นหน้าจอนะครับขนาด 7 นิ้วนะครับบอกทุกสถานะนะครับของการทำงานนะครับมี error หรือว่าพี่ต้องการจะเปลี่ยน material เปลี่ยนหัวฉีดอะไรครับมีขั้นตอนบอกทุกสเต็ปนะครับหน้าจอเนี่ยมีทั้งหมดให้เลือกทั้งหมด 14 ภาษามีทุกภาษายกเว้นภาษาไทยนะครับตอนนี้ นะครับแล้วก็พี่สามารถเช็ค calibrate อะไรต่างๆเพียงแค่มากดที่หน้าจออย่างเดียวนะครับก็ยังเป็นกึ่งเซมิอยู่นะครับแล้วก็มี emergency stop นะครับปุ่มนี้ถ้าเกิดกดปุ๊บทุกเครื่องก็ระบบไฟทุกอย่างตัดออกทั้งหมดนะครับในขณะที่ตัวเครื่องเนี่ยทำการพิมพ์อยู่เนี่ยถ้าเกิดพี่เปิดประตูเนี่ยเปิดประตูปุ๊บอย่างนี้นะครับตัวเครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับพี่จะไม่สามารถกดคอนโทรลในการให้มัน resume พิมพ์ได้พี่ต้องปิดนะครับฝานะครับอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับยังสามารถสั่งพิมพ์ได้ผ่าน USB นะครับ local network แล้วก็ cloud ได้นะครับอยู่ที่ไหนก็สั่งพิมพ์งานได้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นในช่องเก็บวัสดุนะครับก่อนหน้านี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับที่อยู่ในพวก S series จะเป็น material station นะครับแต่ตัวเนี้ยนะครับเขา improve หนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการควบคุมความชื้นในช่องเก็บวัสดุนะครับของตัวซีรีส์เก่าเนี่ยที่ของ S series เนี่ยความชื้นเนี่ยจะไม่เกิน 40% นะครับแต่ว่าของตัว Factor4 เนี่ยถ้าเกิดอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับค่า humidity นะครับไม่เกิน 10% นะครับใช่ครับผมแล้วก็เขาดีไซน์ชุดช่วยส่งกำลังนะครับของตัวเส้นวัสดุเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าตัว decouper นะครับเนาะในการช่วยดันเส้นวัสดุนะครับใหม่นะครับรองรับพวกวัสดุที่เป็นพวก engineering grade เหมือนที่คุณเชฟวี่บอกพวก PPS นะครับแล้วก็พวกPVA ที่มีความเปราะง่ายอะไรพวกนี้ครับก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ ในส่วนต่อมานะครับตัว material ตัวช่องเก็บวัสดุตัวนี้ครับก็ยังเป็น user friendly เหมือนเดิมเป็น full automatic loading แล้วก็ changing material นะครับผมยกตัวอย่างในกรณีวันนี้พี่พิมพ์วัสดุสีน้ำเงินไว้นะครับแล้ววัสดุหมดนะครับแล้วไม่มี material สีน้ำเงินเลยตัวเครื่องก็ยัง stand by รอพี่อยู่แล้วอีกวันหนึ่งมาพี่ก็เอามา material มาโหลดแต่ในกรณีที่มีวัสดุชนิดเดียวกันนะครับสีเดียวกันตัวเครื่องจะทำการโหลด material ม้วนใหม่ขึ้นไปอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในเครื่องกันนิดนึงนะครับจริงๆตัว Key Highlight ของตัว Factor4 ตัวนี้ครับก็เป็นชุดนะครับขับเคลื่อนแกน XY แล้วก็ชุดPin Head ใหม่นะครับก็ทาง UltiMaker เขาได้เรียกว่า Head Bit Gantry นะครับเนาะก็ตัวโครงสร้างของตัวชุดขับเคลื่อน XY นะครับก็เป็นตัว Linear Guide นะครับเนาะก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะว่า Linear Guide มันดีกว่าที่เป็นเพลาแบบปกติอยู่แล้วนะครับเนาะก็มีความลื่นแล้วก็สมูทกว่านะครับก็เหมือนที่ในสไลด์พูดไปนะครับว่าเร็วกว่าที่เป็นพวก S series ประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เท่านะครับแล้วก็มีความแม่นยำมากกว่านะครับแล้วก็ตัว ชุด Pin Head ชุดนี้นะครับก็เป็นDual Direct Extrusion นะครับก็มีความแม่นยำในการควบคุมพวกโฟลว์ต่างๆนะครับของ Material นะครับทำให้งานเนี่ยพิมพ์เนี่ยมีความแม่นยำสูงกว่านะครับกับพวกที่เป็น Boron Tilt นะครับ Boron Tilt ก็คือผม
น่าจะทางพี่น่าจะเคยเห็นกันอยู่เนาะที่พอพี่มีตัว UltiMaker อยู่แล้วใช่ไหมครับก็จะมีกล่องชุดฟีดเดอร์อยู่ด้านหลังแล้วก็ส่ง Material ครับมา melting ที่ตัว pin core ตัวนี้นะครับอันนี้นะครับตัว pin core ของเครื่องตัว Factor4 เนี่ยก็สามารถรองรับได้ทุก pin type เลยไม่ว่าจะเป็น AA นะครับชนิด AA เนี่ยไว้พิมพ์พวก general material นะครับ BB เอาไว้พิมพ์ support PUA ที่เป็น support ละลายน้ำ suitable นะครับส่วน CC ก็เอาไว้พิมพ์พวก carbon fiber แล้วก็ metal part นะครับส่วน DD นะครับเอาไว้พิมพ์ support ที่เป็นเซรามิกสำหรับงาน metal โดยเฉพาะนะครับส่วน high temp ก็ดีไซน์มาเป็นสำหรับกลุ่มวัสดุที่ต้องใช้อุณหภูมิมากกว่า280องศาอัพขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวชุด pin head นะครับจะมีระบบcooling นะครับพัดลมอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับจะมีด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็มีตัว plug material นะครับคือถ้าเกิดเป็นตัว a c i l y ตัวเก่าเนี่ยครับก็เวลา material ก่อนจะทำการพิมพ์เนี่ยเขาจะทำการฉีด material ทิ้งนะครับก็จะมาหล่นอยู่แถวตามข้างๆครับบางทีนานๆเข้าเนี่ยมันก็ไปพันพวกชุดแกนด้านหลังพันเกลียวด้านหลังนะครับก็ทำให้เครื่องเกิดเออร์เลอร์ได้ทีนี้เขาก็ดีไซน์ตัวกล่องแบคเก็ตตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็มีชุดซิลตรงนี้นะครับในการไว้เช็ดหัวตัวพินคอนะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของกล้องที่เป็นHD นะครับสามารถมอนิเตอร์ผ่านตัว Digital Factory ได้ทุก device นะครับผ่านล็อกอินเข้าผ่านโทรศัพท์ iPad อะไรต่างๆได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็นตัวฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ตัวนี้เป็นHEPA filter นะครับเป็น H13 นะครับกรองพวก particle เนี่ยได้ประมาณ 95% นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับจะมีช่องที่เป็น exhaust สามารถต่อท่อด้านหลังออกไปได้นะครับในกรณีที่บางบริษัทเนี่ยหรือว่าบางโรงงานเนี่ยซีเรียสเรื่อง safety ก็สามารถต่อท่อด้านหลังขึ้นไปต่อได้นะครับส่วนต่อมานะครับจะเป็นชุดฐานพิมพ์หรือว่า build plate นะครับตัวฐานพิมพ์ตัวนี้นะครับเราเป็นตัว flexible build plate นะครับเป็นแผ่นโลหะนะครับเคลือบด้วย PI cloth นะครับก็ช่วยการยึดเกาะต่างๆนะครับแล้วก็ตัวชุดฐานรองของตัว flexible build plate นะครับเราใช้เป็นระบบแมกเนตนะครับมีตำแหน่งของตัวแม่เหล็กอยู่ประมาณ26จุดนะครับแล้วก็มี insert guide นะครับช่วยการใส่ตัวแผ่นเฟลกตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะครับไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับแล้วก็ตัวฐานพิมพ์เนี่ยเป็น full auto leveling นะครับไม่ต้องมาใช้มือหรือว่าใช้ calibrate nozzle อะไรพวกนั้นเลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขาเพิ่มเซ็นเซอร์เข้ามานะครับในการเช็คระนาบเพื่อช่วยให้เลเยอร์แรกเนี่ยติดง่ายที่สุดนะครับอันนี้นะครับการของตัวเครื่องเนี่ยครับก็คร่าวๆนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมต้องเรียนแจ้งนิดนึงนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักโดยรวมเนี่ยประมาณ140กิโลนะครับแล้วก็ใช้ไฟซิงเกิลเฟส220โวลต์นะครับ50เฮิร์ตซ์นะครับเสียงในการทำงานเนี่ยไม่เกิน50เดซิเบลนะครับเนาะคือเหมือนที่แจ้งเลยที่กระจกนะครับมันเป็น2ชั้นนะครับประกบกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับต้องการจะทดสอบงานพิมพ์นะครับหรือทดลองใช้ตัวเครื่องพิมพ์นะครับก็สามารถมาหาเราได้ที่ SM Tower ชั้น16นะครับมีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีผมจักรพงศ์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับคุณจักรพงศ์เชื้อทองคำครับขอบคุณที่มาแชร์แล้วก็ตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆของตัวUltiMaker Factor4 ในวันนี้นะครับและนี่ครับคือทั้งหมดของงาน Open House UltiMaker Factor4 ในวันนี้นะครับผมนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเปิดตัวงานในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ลูกค้าทุกท่านแล้วรวมถึงสื่อมวลชนที่ณที่นี้ด้วยนะครับที่มาร่วมงานเปิดตัวในวันนี้นะครับและพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในอีเวนต์หน้านะครับในวันนี้ขอบคุณมากครับและกล่าวสวัสดีครับ